Maanga tikilluaritsi, tassa oqaatsigut tunngavigalugit ullumikkut nalorsitsisarissaagut, soorunami TV maannakkut isiginnaarparsi, taamaattumik aamma takusassat pingaaruteqangaatsiassapput. Ullumikkullu aallarteriarta ilaasussat nammineq atitik taaguartuugunikkit. Susie, illit qanoq ateqavippit? Susie Hansen. Sumi suliffeqarpit? Alloriarfik Sungiusarfip Aaqqap sannavia. Lisbeth? Lisbeth Adolfsen, kisianni Liipi aamma taama taasarpaanga. Taava alloriarfimmi aamma sulivunga. Cecilie? Cecilie Høegh Olsen. Nunatta Atuagaateqarfiani sulivunga. Ja, Mattalit? Mattalit Brønden, aamma uanga Nunatta Atuagaateqarfiani sulivunga. Ja, Ludvig. Ludvig Grønvold, Imaakumi sulivunga. Taava tulliuttoq Tippoora immaqa. Tippoora Kleist, Imaakumi aamma sulivunga. Kiis. Imaakku taanna suugami? Pisiniarfik. Pisiniarfik. Ajunngilaq. Takuat taamaalilluni taakku atitik taaguereermatigik, taava aajuku marluk angutit taakku ilaatigut naluneqanngilluarput, tassa oqaatsigut pillugit suliaqartartuugami ilinniartitsisuupput, illit Miilu Lund taavalu Isak Heilmann. Taakku piumassuseq najoqqutaralugu akuliuttassapput, ajortoqaraangat akuliuttassapput, kisianni aamma ajunngitsoqaraangat ilaatigut immaqa nersuisinnaassapput, nalunaqaaq. Taava taamatut aallaqqaasereeratta immaqa eqqoriagassaq siulleq tikittuugutsigu, una isigeriarsiuk. Tassani uumasoq, tassa timmiaq, kalaallisut qanoq ateqarnersoq eqqoriassavarsi. Qallunaatut taaneqartarpoq spætte. Spætte. Nunatsinni uumasuunngilaq, aamma nunatsinnut qanga tikissimagaluarnersoq allaatigineqarsimanngisaannarpoq, isumaqarpunga tassa nunatsinniissimanngisaannartoq, orpinni aammalu soorlu uani kaktusili uumasuugami. Oqarsinnaavunga taassumunnga atsigisoq tassaavoq Samueli, Samuel Kleinschmidt. 1800-kkunnili piffissaqangaatsiarsimagaluarpusi ilikkassallugu. Piffissamik suli tusitaassagunarpatsigit, tusagaqariaruma unitsissavarput. Aap, takusinnaavarsi uani ileqqoreersulaarpoq, Miilu, qanorooq? Tassa. Hej, tassa torrak. Qumanarluk. Tassa Nunatta Atuagaateqarfimmiut Siisi. Eqquivallaarluni. Qumanarluuneranut patsisaasoq tassa takusinnaavarsi Miilup imaalillatsiarneratigut qumarluni, aamma takuarsi qanoq iluseqartoq. Taava tullia takuiarutsigu, qanormi taava? Qangattarujussuaq. Iluaninngaanniit aniapput immaqa takusinnaagunanngilasi niviugaasorissagassigit, kisianni taakku tassa qallunaatut taaneqartarput flagermus. Tassa aamma Nunatta Atuagaateqarfianni siulliupput. Imangertat. Imangertat. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Ja, tassa takuat ingerlallualueqaagut, imangertat aamma tassa qularnanngitsumik Samuelip atsiarisimassavaa. Imangertat tassa nipaqanngivissutut pissusersortarnera pissutigalugu imangertaavoq. Imangerpoq, qiajunnaarpoq, taama sumara. Aap. Taava kingulleq. Aap, kingulleq takusassarsi, taanna nassuiaateqarfigassara ingerlatillugu aallarteriarutsigu. Aap, tassa taanna qallunaatut ateqarpoq klippegrævling. Tassa tamakkua siseqarput eqqarleriviat nunarsuatsinni nunavinni assigiinngitsunik taamaattoqartuarpoq. Uku kisianni Danmarkimi uumasuunngillat. Kisianni grævling najoqqutaralugu maannakkut kalaallisut atseriaraluarsinnaavagut taakku. Qanormita grævling kalaallisut taaguuteqarpa? Takkuat aamma? Peqquseq. Ha? Peqquseq. Naa. Ajoraluartumik naamik. Grævling. Aap, aamma Nunatta Atuagaateqarfianiit. Narlumukaa. Naamik. Narlumukaa tassa. Aap, tassa taanna halsbåndlemmingimik pisartagarput taamatut taaguuteqarpoq. Grævling. Danmarkimi aamma uumasuuvoq, Danmarkimi uumasuusoq qaqortumik qernertumillu nimeruaajusarnersuaqarpoq, imaluunniit titarniusarsuaqarpoq saneqqamigut. Tassa aamma taanna nunami orpippassuarni najugaqartuuvoq siseqarluni. Angajarsuuvoq, ima angitigaaq. Tats. Qappik. Ilumoorluinnaqqissaaq. Ja, ja. Tassa taamaalilluta taakku isiginnaagassat najoqqutaralugit kalaallisut qanoq ateqarneri isiginnaaratik oqaatigisinnaavarput, tassa tullissaani aamma taamaalioqqilerutta tassa qaammammut ataasiartartussaagatta. Taava tassa taamaaligaangatta uumasuinnaanngitsut kisianni aamma immaqa naasut imaluunniit allat tassa kalaallisut ateqartitagut naak nunatsinni uumasuunngitsullu naasuunngikkaluartut tassa ilannguttarumaarpagut. Jinglinnguaq tusalaariartigu tassa ilisarnaaterput. Tusaajunnaarakkit. Taava maannakkut tulliullugu aamma eqquiniaaneq allatoortoq ingerlatissavarput. Tamatumuuna ilaqutariinnut tunngassuteqartut. Aamma ilaatigut paatsiveerunnartaqisut ilaatigummi iluagut allaat immaqa sivisuumik kalaallisut oqalussimagaluarluta paatsiveeruttarpagut. Maannakkut uani isiginnaalaariarsigit saqqummertussat. Takuat tassani allassimavoq Hansikkut Sofia tassa nuliariit taakku qitornaqarput. Uulikkut, Piitakkut, Aanikkut, Nielsikkut, Arnakkut, Mariakkut. Taakkunilu aamma marluk nuliarsimapput. Qitornaqarlutillu ataatungaaniittunik. Taava siullermik apeqqut takusinnaavarsi uani tassa Suusaap Piitaq sugaa. Siulliupput aajuku imaakku. Ernerivaa. Qanoq? Ernerivaa. Naamik. Saqqummerseqqilaartuugutsigu. Takuat Suusaap Piitaq sugaa. Ataatagivaa. Naamik. Naa, taama. Akkagivaa. Toqqassagassiuk akitinnasi. Akkagivaa. Iluarsiva, akkagivaa, ajunngilaq. Tassa torneriuas. Ajunngilaq. Maliulaariarsiuk Suusi ikisaqarpoq. Arsaaraasannguamik tassa eqquiagamik ikissaramik soorlu aamma taakani Siisi taamaaliorsimasoq. Taava saqqummerseqqilaartigu tullia. Aap. Uulikkut Aanilu sugiippat? Tassa imaappoq Uulip Aani sugaa. Illorivaa. Naamik. Naamik. Anigivaa. Takoqqilaa. Naamik. Toortarlugu ilaa oqaqqissagaangassi. Takoqqilaa. Aap. Sakerivaa. Qanoq? Sakerivaa. Naamik. Uulip. Qanoruna. Uulip. Aap. Najagivaa. Takuat, torrak. Taava tullia saqqummeqqilaariaruni. Aap, tassani takusinnaavarsi Nielsip Arnaq sugineraa apeqqutaavoq. Nielsip Aani. Aani, aap, utoqqatserpunga. Aap. Aleqaa. Aleqaraa, ajunngilaq. Aap, ingerlaannariarutta, nuannissuata tullia. Aap, tassani Uulip Piitaq sugaa. Imaakku? Nukarivaa. Aap. Sullangaaleramik taava tullia. Mikaallip arnaq sugaa? Ajaararivaa? Aap, takuaa. Takuaat ajunngilluinnaqqissaartugut. Siuaraluttuinnarput. Taava allanut tullianut ingerlaqqeriarta. Aap, tassani Peerip Maria sugaa? Kukkunngikkuma aamma ajaararivaa. Aamma ajaararivaa? Ja. Tassa kukkuutit? Aa. Tassa Nunatta Atuagaateqarfimmiut. Ningiusarivaa. Ningiusarivaa. Takuat kujataamiut taama oqariataarsinnaanersoq naluara, taakku dommerit eqqartulaarumaarpaat, kisianni taanna tassa taamaanngilaq. Peerip Maria sugaa? Immaqa saqqummerseqqilaartuugutsigu. Suu. Tassa aamma. Ningiorivaa. Qanoq? Anagivaa. Naamik. Peerip Maria sugaa? Naamik. Peerip Maria sugivaa? Misilikkaluassaqaara. Misileqqinniaqiuk. Atsagivaa. Takuat, torrak. Ajornaqaat. Taava tullia takoriarutsigu. Saqqummerpoq aajuna. Aap, Aanip arnaq sugaa? Aanip. Aanip, sooruna, Aanip taaniannaq. Aanip. Aap, Atuagaateqarfimmiut. Illorivaa. Ha? Illorivaa. Naamik. Tassa. Najagivaa. Imaluunniit nukaraa. Aap, taanna ajunnginneruvoq. Ja. Tassami taava. Tamarmik niviarsiaraangamik imaluunniit arnaagamik soorunami tassa nukarissavaa. Nukarissavaa. Taava tulliuttoq. Tulliuttoq. Takoriartigu. Aap, Lunip Ole sugaa? Tassa. Akkagivaa. Akkagaa. Naamik. Tassa. Tassa aamma. Aataat angagivaa. Suu. Ja. Taava kingulliup tullianut ingerlassaagut. Pertip Lone sugaa? Tassa. Illorariipput. Illoraa ilumut. Illorariipput. Tassa. Sukkaniutilinnguatsiaq kingulleq maannakkut saqqummerseriartigu. Aamma. Piitaq Aanip sugaa? Utoqqatserpunga. Kukkuunarama, tooraluarpisiuk? Joo. Lisbeth tooraluarpasiuk. Uanga qamittoorakku. Utoqqatseruarpunga uani kukkuama toortorakku una. Ilissi siulliuvusi. Taava una toqqilaariarsiuk, aap, taamatut. Aap, ilissi. Ila, aperuut Piitap. Aperaanga Aanip Piitaq sugaa? Aqqalorivaa. Soorlu anigivaa. Anigivaa, aap, takuat ilumoorpoq. Ja. Ha? Taava maannakkut immaqa ukua angusaat iluamik ilissi oqaaseqarfigitinnagit tassani arlaatigut ikkarisaqarpisi imaluunniit qanoq? Ajunngitsumik oqaluttarami. Tassa ajunngitsumik ingerlasoq. Kisianni tassa ilaatigut sumiorpaluttoq najoqqutaralugu immaqa allaalaarsinnaasaraluarput aat. Nikingasoortarput kisianni ilaat maannakkut ajunngitsumik ingerlapput. Maannakkut ajunngitsumik ingerlapput. Taava qasseraarpat takusinnaavisigit? Hold 1-it arfineq-pingasoraarput. Hold 2 sisamat. 3-llu ataaseq. Takuat, ja, ja. Tassa apeqqut taanna naammassigatsigu. Taava maannakkut ingerlaqqissaagut. Tassalu maannakkut Tuppi ingikkiartulaarsinnaasuuguit, Tuppi Sandgreen. Tuppi Sandgreen nalunngilarput tassa erinarsortitsisarpoq aamma pattattuusarluni. Naalagiartitsisoqartillugu. Taavalu maanna Tuppi Sandgreen atugaqalaassaaq tassani Erinaq tusarussiuk eqqoriassavarsi taakku taallat taassuma titarnerit siulliit suunersut. Appiinnariannguarit. Qiimasutit aneerit. Takuat. Qiimasutit aneerit. Qanoq oqaasissaqarpisi? Ajulaarpoq. Ajulaarpoq. Tat. Puungasutit aneerit. Tassa. Ajornaqaaq. Puungasutit aneerit. Tassa Jonathan Petersenip erinniaralugu taalliarisaa Tup Sandgreenip pattassavaa maannakkut taakkuulluta tamatta erinarsussagatsigu oqaatigilaarsinnaavara tassa taanna aamma uani eqquiniartitsisarnitsinni ilaasussaammat erinarsortarneq ilaatigullu aamma ajornannginnersiorneq ajoratta taamaattumik ajornakusoortassaqaaq aamma atorniarnissaat misilikkaluaqisigu puungasutit aneerit taakkuulluta tappi. Tup Sandgreen. Ja, tassa taama ajornakusoortigisoq ilaatigut oqarpallappoq. Arlallit immaqa oqarpallannguatsiarpoq pernaammik maannakkut taanna erinarsorlugu. Tassa taamaakkaluartoq takuat ajunngeqaaq. Qanoq isumaqarpisi dommerit? Erinagippat tusarnaartigut, isiginnaartigut. 3 pointinnapputit. Ja, taava maannakkut takuttassaqarpunga. Una. Ulunnguaq. Ulunnut pingasunik nassataqarpunga eqqoriagassassinnik. Siullermik apeqqut unaavoq. Una ulu suminngaanneersuua? Takuat aajuku siulliupput. Tunuminngaanniit. Tunuminngaanniit. Ilumoorpoq. Tassa una ulu Julie Michaelsenip ulorivaa, taanna palasiuvoq maannakkut Tunumi, tassa Sara Abelsen Toqqap erngutarissavaa, erngutaa, taassuma ulua. Taava ulumut allamut. Una ulu suminngaanneersuua? Aap, ilissi aasiit. Avanersuarminngaanniit. Avanersuarminngaanniit, aap, ilumoorpoq. Tulliani ajornarnerumaartunik tunisariaqassagusi immaqa apeqqutinik tamakkununnga tunngasunik. Taava una oqaluttuassartaqarpoq aamma tassa Asiajuk Satoraana immaqa nalunngilarsi landsrådimi ilaasortaanikuuvoq siornatigut. Taassuma ataataata Avanersuarmiup ululiaa. Taava tassa ernerata ululiaa takutilaarsinnaavara, Asiajup nammineq ululiaa, tassa taamaalilluni takuneqarsinnaavoq Avanersuarmiut ululiortaaseq taanna tassa qangali ingerlarisimagaat taamaallaat ilusinnguaq una Canadamiut ilusaannut qaninneruvoq, taamaalilluni aamma ingerlaartuaarsimanerat utoqqarmiit inuusunnermut takuneqarsinnaalluni. Taava kingulleq una suminngaanneersuua? Taava Imeeqqormiut? Kitaaninngaanniit. Kitaaninngaanniit. Taanna apeqqut akuersaarput. Aap, ajunngilluinnarpoq. Taava nuannariinnarlugu apereqqilaarsinnaavassi suminngaanneersoq-una? Kujataaninngaanniit. Aap, aap, ilumoorpoq taanna. Uanga isumaqarpunga akissut taanna nuannariinnarlugu tigusagipput. Taavalu illoqarfik suna, imaluunniit nunaqarfik suna? Aap, Qiterliit. Immaqa Narsaq. Aap, Narsaminngaanneersuuvoq. Tassa oqaluttuassartaqarpoq aamma taanna. Oqaluttuassartaqarpoq unaavoq taalliortorsuup Henrik Lundip nuliata Malene Lundip ulua kingulleq, tassa siornatigut uloqartarsimavoq allanik nungullarnikuunerujussuarnik, una tassa kingulleq ulorisaa toqussani tikillugu. Taava tassa tassunga killeriarluta maannakkut immaqa ingerlaqqilaartuugatta tassa qaangi atortui aamma siornatigulli apeqqutigineqartarput raatiukkut, kisianni maannakkut isigiitsigalugit eqqoriassavagut, eqqoriartissavagut, siulleq takulaariartigu. Aap, tassani takutinneqartoq immikkut qalipaaserneqarsimavoq, taanna sunaana? Qanoq ateqarpa? Aap. Taalutaq. Taalutaq. Ajunngilaq. Aap. Taava tullia. Taanna sunaana? Taalutaq. Taalutaq, naagga, taama ateqanngilaq. Ja, taava illit Lisbeth? Eqqaamanerlunngikkutsigit Poortaq. Ajunngilluinnarpoq. Ja, taava tullia. Takusinnaavisiuk? Aap. Tuukaq. Naamik. Tuukaq, Tuukaq. Ja, ilissi? Nuffit. Nuffit, aap. Taava tulliani ingerlaqqittugut. Taanna sunaana? Una, Aleq. Aap. Taava. Aap, takuat maannakkut amerlaqatiginngajassinnaapput takuinnarlugit qalipaataat. Uku immiortarfiit immersimanerat najoqqutara, kisianni uku ulikkaartueqaat tassa aappaa immerlugu aallartissimavaat hold et-it. Taavalu maannakkut ingerlaqqeriarutta. Qanormi taava? Taanna. Tassa qanoq? Qajappaava, Ikisarfia. Ajunngilluinnarpoq. Tassa taamaalilluta taakku naammassivagut. Taavalu maannakkut ingerlaqqittussanngoratta inunnik aamma allanik takusaqassaagut. Tassa maannakkut sassartussanngorput inuit nalorsitsaarisussat taakku aggequlaaraluarpagut. Ja, taava tassanngaanniit aallarteqqinissaagut. Taava maannakkut ilisaritilaassavakka arnaq ataaseq angutillu marluk aajuku piareersimapput, annertaa siulliullugu tassa Ruth Holm. Taavalu Ulrik Møller kiisalu Knud Heilmann Apputta, tamarmik maannakkut taakku Nuummiupput. Taakkua ingerlatassaat taaguusersimavarput Eqqorpa eqqunngila. Taakkua immikkut tamarmik atuagassaqarput. Oqaasii ataaseq qanoq isumaqarnersoq taakkua nassuiassavaat, taakkulu nassuiaannarneq najoqqutaralugu ilissi eqqoriassavarsi soorlu ilumoortuunersoq. Oqaaseq Ruthip maannakkut nassuiassaa tassaavoq angulavoq imaluunniit angulavaa. Massakkut oqaaseq nassuiarniarpara, angulavoq imaluunniit angulavaa. Qanga ilinniartuullunga sisoraatinik oqilanniuttarami usi ujakkaartarama tamaviaartaqaanga puigornermi ajorpara 15 kilometererlunga aallaratta anguniagassara qularinngilluinnarpara ukiup affaa ilungersorlugu sungiusaqarnikuugama. Katataannaviannginnama ilakka angummassinnaanngimmata. Kingumut qiviarama takulerpara Maniitsormiut ilaata kimmikka attungajullugu malikkaanga. Ila. Tassami tamaviaat aallarterpunga qimarujussuarpakkalu qiviaqqikkama kingumut takuleriallara suli aamma tassa anguleraanga. Ingerlanera ilavara paasillugu malitsinga imaannaanngivissoq ukorsiiaa taamani taassuma pingasoriarlunga angulavaanga. Nassuiarnerat tassunga naalara. Angulavaa isumaqarpoq malittani anguvaa. Akkuat. Tassa taamatut isumaqarpoq Ruthip nassuiaanera malillugu. Taava maannakkut angulavoq imaluunniit angulavaa, Ulrik, illit qanoq nassuiassaviuk? Uanga Avanersuarmiikkallarama. Taavanimiutut kamittaarnialerama pileriginermik erinittaativillugit. Taamaallugu imitara mersortitara iseriartorpara. Suliani sumut killissimanera paaserusulerlugu. Iseriallarakku. Taavaana kangi atugassaa angulallugit naammassilerai. Tulluuteqaanga. Imaallaалlu taamanikkut utaqqivallaarnanga qeratanngitsunik kamittaarpunga qituttunnguanik quasanngitsunik atugalinnik. Taanna eqqaasara tunngavigalugu taava naatsorsorsinnaanngussavarsi angulavoq isumaqarpoq atugassamik kimmalillugit qitulisaavoq. Atugassamik kimmalillugit qitulisaavoq, Ulrik taama nassuiaavoq. Taava maannakkut Apputtap Knud Heilmannip qanormita nassuiassavaa, angulavoq imaluunniit angulavaa? Ameralimmi Iqalunut Ilorlarnut ukiarmi aavariaratta. Silamik iluatsitsivallaanngilagut. Tuperfigissarsioriaratta tupeqarfikumut tupertorpugut. Aavariat arlaqarmata ullaarortariaqaratta neriniaannariarluta Sinngup Puutsinnut morsutserpugut. Arniinnarlu kuuppalaannguamit sinnassagaalluta sinnattut silarsuaannut appakaalluta. Sinillarlunga itilerpunga tuperput anorip angulagaa. Qangattaatingajavittarlu. Tassa unnuaa niggilillarnerami niggilillarnerami sialuttalissuarmik. Aali ippassaammat nunap assinga misissorlugu tulluusimaartugut. Nunaqarfissatta silatinngua anorliuitsumik ateqarmat. Kisianni soorlu eqqoriarsinnaagissi angulavaa isumaqarpoq anoraasuap aqqusaartarpaa. Ilaana assut. Anoraasuap aqqusaartarpaa, taama Apputtap nassuiaavoq. Taava maannakkut taanna uanga ilissi nakkutigilluassavarsi. Ukua hold 1, 2, 3-lu aperissavakka taakkunani sorleq ilumoorpa? Tassa hold 2. Atugassamik angulavoq. Dommeri? Ajunngilluinnarpoq. Tassa taamaalilluni sukkasuumik paasineqareerpoq. Tassa ilumoortumik Ulrik Møller oqalussimasoq. Taava kisianni ingerlaqqissaagut maannakkut. Tassa maanna eqqoriagassarsi tassaavoq aserneq, qanoq isumaqartoq aserneq. Maannakkut siulliulluni Atuartuugaluaruni Ulrik. Aap. Oqaaseq aserneq takuuk. Nunani allani illoqarfissuarnut pigaanni pisiniarfipparujorujussuit takusariaqartarput. Igalaarsuit qangali takorannertannguarsi takusassarpassuarnik. Pequtaarniarfiit, atisaarniarfiit, nerisassaarniarfiit, nipilersuutaarniarfiit, pinnersaataarniarfiit, nalunaaqutaarniarfiit allarpassuillu. Aamma nunatsinni taamaaliartorpoq. Kisianni pisiniarfiit allaalaartut amigaatigivagut tassaatittarpakkalu atornikuerniarfiit. Usimaanna maani Nuummi ikani katersortarfiup eqqaani atisakuerniarfinnguaq takusarpara. Kisianni taanna eqqarsaatigigaluaraniluunniit suli massakkut amigaatigaagut atortunik pequtinillu atorunnaakkanik tuniniaaviit. Atorunnaakkammi ilaat kusanarlutillu pitsaasaqimmata. Soorlu makku pequtit itsakkajaannguit alutornartut allarpassuillumi. Immaqa suna oqaatiginiariga paasereerunnarsivarsi, suut arlaat atorunnaakkat sulili iluatinnaateqarluartut tuniniakkat taaneqartarput asernernik. Aserneq. Aserneq tassa atornikoq, tassa atoreernikoq kisianni tuniniarneqartoq. Asernerup taama isumaqarpoq maannakkulli qanormita isumaqarpa taanna aserneq illit Apputta qanoq isumaqartippiuk? Tassa aserneq qaammat naajartuleraangat ilaatigullumi aallartilaaginnartoq. Takussaasaqaat puussianik nassarlutik pisiniarfiliaasut. Tassa puviaasaaqqanik imaarnikunik utertitsisut. Puviaasaaqqat imaarnikut utertinneqartalernerat uanga qujagisaqaara. Sumi tamaani igalaamerngit aseqqukut ikiliiminiassammata. Tusaamanarpoq-aasiit puviaasaaqqanik utertitsisarfiit ilaasa. Puviaasaaqqat aserneqanngivissut kisiisa tigujumasarsimagaat. Tassa aserneq soorlumi aamma qarasarissut eqqoriarissagaat. Tassaavoq aserneq, tassaavoq aseqquguq. Ja, takuat taava Ruthip aserneq qanormita nassuiassava? Aserneq uanga ima nassuiarusuppara. Qanga siulitta illunnguit issunik ujaqqanillu qarmallit tunngaannartunik qulisaasarput qaliaqaratik. Taamattaaq ippoq apummik illuikkiat qaarajuttuusaramik aamma qaliaqaratik. Ukiuni kingullerni illuliarsuit qaliaat allanngoriartorput, arajutsissimanngilarput. Ilaat massa ivianngiusannguanik igalaallit. Assortorneqarsinnaanngilanga taaguut nassuerneqartoq illuliornermut atortuummat. Aserneq tassaavoq illup qaliata teqqiaasernerata ukiakkut kusukkamik ulikkaartoq. Nassuiaatit pingasut taakkuupput, sorlermita eqqorpa? Hold et, to, tre. Maannakkumit. Tats, hold to. Eqqoriaraluassavara. Ruthip nassuiaataa eqqoriarpara. Ruthip nassuiaataa kingulleq. Qanoq dommerit oqarpat? Eqqorpoq. Ajornaqaaq, tassa etsikkut toolu imminut unammisupilussuanngulerput. Taava maanna ingerlaqqissaagut, tassa kingulleq eqqoriagassaq maanna Apputtap Knud Heilmannip atuassavaa, tassa Ernaaq. Qanormita taanna isumaqarpa? Ernaaq. Taagut pineqartoq naasunut tunngassuteqarpoq. Sermersualimmiuugatta orpippassualimmiuunatalu ilimanarpallaanngikkaluarpoq taaguutip taama orpinnut tunngassuteqartigisup oqaatsitsinni atugaanissaa. Siulersuagulli orpilimmiorsuupput. Taamaammallumi arnaaq nalornisiginagu. Pateq soorlu tuttup patia, saarngat patia. Mamartorsuaq soorunami nalornisiginngeqaarput. Periarfissarlu una iluatsillugu oqaatigereerlara. Arnaaq tassaammat orpiup timitaata patia. Imaluunniit qisuup qiteraa. Tassa taanna neriuppunga upperissagissi. Uku ilakka immaqa tutsuiginarpasissinnaagaluarput kisianni mianersoritsi nukittungaaritsi. Aap. Taava tassa Ernaaq taamatut isumaqarpoq. Taava illit Rutsi qanoq isumaqartippiuk? Uanga Ernaaq ima nassuiarniarpara. Ullutsinni qulligut pisaritsunnguanngorput toortagannguaq tuuginnarlugu ikereertaraat. Qaammammulli akiligassagut ataatsimilluunniit eqqarsaatigineq ajorpagut qitornagut nuliagullu qullernit amerlavallaanik ikumatigaangata. Uffa toortagannguaq tuuginnartaraat. Qanga peruttulerama ilinniartut illuata qullersuut orsutortut suli eqqaamasarpakka. Aatsaammi atisagut orsukulussernersuarmik ulikkaarlutik. Tassami taakku erngartartorsuugamik, qulliit erngartartuugamik. Taamani qulliit kusertarnerat orsoq taasarparput ima Ernaaq. Takuat. Rutsi tassa nassuiarpaa. Taava maanna Ulrik qanormi taava? Ikkortiinnguit ilakka sallutuallaaqaaq upperivallarniaqinasigit. Ernaaq. Taakku uumasut assigiinngitsut piaraasa taaguutaat malunnarpoq ilaatigut ilisimaneerutilersut. Tamanna uggornaraluaqaaq immaqa pissuteqarpoq ilaatigut qallunaatoorniakujunnersuarmik taaguutaatinnguagut kinguaatsinnut nangitassanngortitassaraluagut tusarneqarneq ajorsimagamik. Assersuutigalugu taalara ilimagaara inuit amerlanerusut suli puigunngikkaat puisit illaaqartarmata. Tassa puisit illaavik piaraat. Isumaqarpunga taaguut taanna puisit piaraannut tunngasoq tammarallarunanngitsoq, tassami radioavisikkut taama eqqartuloortigigaat puisit piaraat qiverneqanngitsut. Uangali oqaatsinik paasisimasaqallattorsuugama maanna tassaniinnera iluatsillugu salluliunneqarpallaaqigassi eqqaamasassanngorlara oqaasii Ernaaq isumaqarpoq arferup soqqallip kigutiliunngitsup arferup soqqallip illaava piaraa. Tassa taamatut nassuiaavoq Ulrik. Taava maanna ilumoortoq sorliinersoq etsikkut, tokkut, trekkullu maanna eqqoriassavat maanna takkuat sukkangaaramik etsikkut. Uanga qanormi taava? Eqqoriaaginnarpugut, Rutsip nassuiaataa eqqorsorivarput. Rutsip nassuiaataa eqqorsoraa dommerit qanoq oqassavisi ilissi? Kukkuoq. Kukkuoq. Ja, taava tassa ingerlaqqippugut, qaa. Uanga tuaraluarpara. Tassa aajuku. Apputta upperinerivarput. Hold tre siulliuvoq, qanorooq? Apputta upperinerivarput. Apputta upperinerugaannguaq, Apputta Knud Heilmann. Qanoq? Eqqorpoq. Eqqorpoq. Taava tassa maanna takusinnaannguarput uku arsaaraasannguit sungaartunik abelsiinit qalipaatillit. Dommerikkut Oqaatigilaarsinnaavisiuk qanoq agguataarneqarsimanersut? Miilu? Hold etsit. 12-uarput. Hold to arfineq-pingasuarput. Hold tre-llu tallimaarlutik. Hold to quliusut. Taava dommerit aperilaartariaqassavagut. Taakku apeqqutigineqartut ilisimaneqarpasippat imaluunniit eqqoriaasarnerit najoqqutaralugit oqarsinnaavugut qaqutigoorpasinneri aamma sunniuteqangaatsiartoq eqqarsarnerinut. Kingulliit nalunanngilaq nalornineqartut. Aamma iluaqutaasinnaassapput taavalu aamma taaguut takutinneqartut uani aamma inissaminnut toqarsinnaassagunarsipput aallakaatitaq pingasuarluni aallakaatinneqariarpat. Aap. Illit dommeri aappaa Isak qanoq naliliivit? Pikkorippat pikkorinngillalluunniit? Pikkoripisi. Tassa nalunanngilaq kalaallit oqaasiinik paasisimasaqarluartut kisianni aamma amigaateqarput. Tamanna tamatsinnut immaqa atuuppoq, taama oqarsinnaavugut. Tassa tamannarpiaq pissutigalugu uku aallakaatitat maannakkumiit tassa suli ingerlaqqittussaassapput upernaap tungaanut. Akissarsiassat aamma kisianni eqqaasariaqarpagut tassalu maani Aajuna Tunguta Larsen akissarsiassannguit immaqa taakku tunniutilaartugut. Siullermik. Ajorsartut siulliuppai. Taava ajugaasut. Ja. Tassa maannakkut tassunga killileratta oqaatigissavarput tassa Susikkut Lisbethilu Liipi taakku tulliani takkuteqqissapput, tassa unammeqqittussanngorpusi ilissi. Kisianni aamma oqartariaqarpugut ila nunatta atuagaateqarfiginersut unammivissoqaat ajugaangajaavittaleраluarput. Assut ataatsimut isigalusi nuannerpoq, neriuppugut tullissaani aamma taamatut qiimatigaluta suli ilikkarnerulaarlutigit taakku aqqutissat assigiinngitsut, kisianni tassa assigiinngitsunik allanik aamma saqqummertoqartarumaarpoq, soorlu takusinnaagissaq makkua titartakkat, tassa tamakku immikkut tamarmik isumaqarput, soorlu aajuna qeqqani takusinnaavarsi tassaavoq nunatta toqqorsiviata, katersugaasiviata ilisarnaataa, tassa tasamanngaanniit aamma atorluta eqquiniartitsisarumaarpugut allanillu assigiinngitsunik saqqummertartussanik oqaatsitsinnut tunngassuteqarluartunik taamaalilluta saqqummersitsisarumaaratta. Taava qutsavigaagut maani peqataasut pattattarput Tuppi. Taavalu eqqunngilami eqquiniaatitsisut Apputta, Uularik aammalu Rutsi. Taavalu hold tre-nit Tippora Ludvigillu. To-miit Mattaliit Siisilu. Taava hold et-imi ajugaasut Lisbeth Susilu. Taavalu naggataatigut dommerit tassalu Isakkut Miilulu. Taavalu naggataatigut minnerunngitsumik aajuku ersaartaallu aallartereerput, tassa ilaasut isiginnaartut. Nuannarikuugatsigut. Tulliani takoqqissaagut.